Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biiznihi wa sirajan munira. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man balagha risalatahu wa sallama tasliman katsira. Amma ba'd. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, pada pagi yang berbahagia ini kita kembali bertemu tuan-tuan ya, yang mana ini merupakan episod kita yang ke-62 ya. Episod kita yang ke-62 dan insya-Allah di episod yang ke-62 ini kita akan meneruskan pengajian kita berkenaan dengan latihan ya, apa yang telah kita belajar di sebelum-sebelumnya pada kitab warna hijau ya, insya-Allah. Jadi pada pagi hari ini sudah ada Kak Rita, Kak Rita ya, daripada Sarawak ya. Oke, alhamdulillah. Kemudian ada Puan Salmah Yusuf. Nah ya, ada Puan Salmah Yusuf. Oke, baik. Kemudian itu dulu yang menuliskan di ruangan komen. Baik. Kepada tuan-tuan dan puan-puan yang sudah berada dalam kelas kita, yang sudah berada dalam Facebook, tulis dulu di ruangan komen kelas kita pagi ini. Cantik ke tak cantik, jelas ke tak jelas, tulis dulu silakan. Cantik ke tidak, jelas ke tak jelas, semuanya okey ke tak okey. Tulis dulu tuan-tuan silakan, semuanya jelas ke tidak, terang ke tak terang, ya silakan. Jernih ke tak jernih, silakan. Okey ke tak okey, okey semuanya ya, boleh tuan-tuan ya. Okey baik. Jamil jiddan. Okey baik. Okey. Kalau semuanya okey, kalau semuanya cantik, kita mula kelas kita ya pada pagi yang berbahagia ini. Mari kita mulakan dengan membacakan ummul kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam. Apa kabar tuan-tuan semua pada pagi hari ini? Mudah-mudahan semua dalam keadaan sehat ya. Mudah-mudahan semua dalam keadaan ceria. Dan mudah-mudahan kelas kita pagi ini berjalan dengan lancar dari awal hingga akhir kelas ya. Oke, baik. Dan semoga kelas kita pada pagi hari ini bermanfaat untuk tuan-tuan semua. Oke. Pagi ini tuan-tuan, kita akan meneruskan berkenaan dengan kitab warna pink kita. Ya, kita akan meneruskan berkenaan dengan kitab warna pink, yang mana pada pagi ini kita berada di episod di muka surat 74. Ya, pada muka surat 74, insya-Allah. Nah, tulis dulu di ruangan komen sebelum saya mulakan nih. Tulis dulu di ruangan komen. Bersemangat ke tidak pagi? Bersemangat ke tidak? Sila tulis. Silakan.
Bersemangat ke tidak? Mengantuk ke tidak? Oke. Boleh tuan-tuan? Baik. Saya tulis dulu ya. Wattaqu. Ya. Wattaqu. Wattaqu yauman la. Ya, wattaqu bunyi dia ya. Wattaqu yauman la tajzi. Ya, la tajzi. La tajzi. Wattaqu yauman la tajzi ya nafsun. La tajzi nafsun. An nafsi. Wattaqu yauman la tajzi nafsun an nafsi. Baik. Oke, wala yuqbalu minha syafa'at. Syai'an ya, syai'an. Syai'an wala yuqbalu minha syafa'ah. Wala yuqbalu min. Wala yuqbalu ya minha syafa'ah. Dah sampai sini dulu tuan-tuan. Oke, baik. Tulisan saya jelas ke tidak tuan-tuan? Tulisan saya jelas ke tidak? Tulisan jelas ke tidak? Ya. Jelas ya? Wattaqu yauman la tajzi nafsun an nafsin syai'an wa la yuqbalu minha syafa'atun. Oke, boleh? Jelas ya tulisan saya, nampak tuan-tuannya jelas ya? Oke, baik. Jelas ke tidak nih tulisan? Jelas ya? Oke. Baik. Nah, sekarang di dalam kitab kita itu tuan-tuan yang berwarna merah itu perkataan yuqbal. Kita terus masuk saja ke warna merah. Nanti yang lain kita bincang kemudian ya. Yang lain kita bincang kemudian, insyaallah. Baik. Oke. Jelas ya tulisan saya yuqbal. Nah, yuqbalu ini warna merah. Oke. Kalau yuqbalu ini berwarna merah tuan-tuan, automatically ya dia perkataan fa'il. Oke? Dan kita dah belajar minggu lepas berkenaan dengan fa'il majhul. Nah, ini fa'il majhul. Oke, boleh tuan-tuan ya? Baik. Kalau yuqbalu ialah fa'il majhul, fa'il madi atau fa'il mudhari'? Tulis dulu silakan. Jawab tu dulu tuan-tuan. Sebab fa'il majhul itu dua saja. Kalau tak madi, mudhari'. Dua fa'il itu yang boleh dipasifkan atau dimajhulkan. Fa'il madi atau mudhari'? Nah, jawab dulu silakan. Jawab dulu Puan Misalma. Silakan. Fa'il madi atau mudhari' itu? Ya, Puan Jamalia. Puan Radin. Ya. Puan Nurmadiah Otsman. Tengok betul-betul. Kalau fa'il madi dua terakhir baris bawah. Kalau fa'il madi dua terakhir baris bawah. Kalau fa'il mudhari' majhul dua terakhir baris atas.
Sekarang kita tengok yuqbal. Oke, yuqbal. Nah, dua terakhirnya huruf apa? Dua terakhirnya huruf ba. Ba baris apa? Ba baris apa? Ba baris atas. Kalau dia baris atas, ini fa'il mudhari. Oke, dan jelaslah fa'il mudhari sebab di depannya ada ya. Ya merupakan huruf mudhara'ah, huruf yang mesti ada pada fa'il mudhari. Oke, jadi ini fa'il mudhari. Baik. Nah, sekarang tuan-tuan, kita mesti faham ini fa'il majhul, ini bukan fa'il aktif. Maka kalau kita nak mencari terjemahannya, kita jadikan dia dulu fa'il aktif. Okay. Yuqbalu ni tuan-tuan, kira-kira siapa yang tahu? Okey, macam ni. Yuqbalu ya. Okey, yuqbalu ni fa'ilnya fa'il mudhari'. Okey, nah. Okey, tak perlu itu dulu. Nah, sekarang kita cari dulu kata dasarnya. Kata dasarnya atau root words-nya itu di huruf apa? Tulis dulu tuan-tuan. Silakan. Root words-nya dulu kita cari tahu supaya nanti kita boleh dapat tarjamah. Silakan. Cari di huruf apa tuan-tuan? Nak cari di terjemahannya di huruf apa? Cari di huruf apa? Kita carilah di qaf, ba, dan lam. Ya, qaf, ba, dan lam. Qaf, ba, lam. Oke, qaf, ba, lam. Qaf, ba, lam. Nah, ada di muka surat yang ke 166. 166. Oke, boleh ya? Boleh tuan-tuan ya, 166. Ini banyak nih 166 nih. Qaf ba lam tu fi'ilnya banyak. Ada qabila. Oke, ada aqbala, ada taqabbala. Taqabbala, ada qabila yaqbalu, ada aqbala. Maka kalau aqbala mudhari'nya yuqbilu, af'ala yuf'ilu, aqbala yuqbilu. Taqabbala tafa'ala yatafa'alu, taqabbala yataqabbalu. Okey, sekarang mudhari' kita yuqbalu. Yuqbalu. Okey. Nah, kira-kira tuan-tuan. Kira-kira mana yang paling tepat? Qabila terjemahannya menerima, fa'il madinya. Qabila mudhari'nya yaqbalu kan? Boleh jadi macam ni jadi. Atau aqbala mudhari'nya yuqbilu. Boleh jadi juga ini. Jadi dua pilihan. Kalau tak qabila yaqbalu, kalau tak aqbala yuqbilu. Kalau qabila menerima, aqbala datang. Kira-kira yang mana yang sesuai? Menerima atau datang? Kita dihadapkan dengan dua pilihan. Mudhari'nya asalnya yuqbilu atau yaqbalu. Sama. Maksudnya ketika kita nak buat dia majhul, ya sama, mesti ikut kaedah ini. Maksudnya baris awal di baris depan kan, dua terakhir di fathah. Makanya kira-kira yang paling sesuai kira-kira yang mana? Dua pilihan ini sama. Menerima atau datang. Menerima atau datang.
Okey, banyak yang kata datang. Banyak yang kata datang. Macam ni tuan-tuan. Ketika kita nak memajhulkan, ini kaedah yang paling penting. Ketika kita nak memajhulkan satu perkataan, pastikan fa'il itu fa'il yang memerlukan objek. Ketika kita nak ketika kita nak ketika kita nak memajhulkan satu fa'il, pastikan fa'il itu ialah fa'il yang memerlukan objek. Okey, oleh tuan-tuan ya. Nah, kira-kira yang memerlukan objek menerima atau datang? Tulis. Qabiltu nikahaha. Saya teringat nikah pula. Nah, saya terima nikahnya. Tu menerima tu qabila. Qabiltu nikahaha. Aku terima nikahnya. Perlu objek tak? Perlu objek. Kira-kira yang sesuai menerima atau datang? Menerima. Itu yang paling tepat. Lebih sesuai untuk dimajhulkan. Kalau datang, itu tak sesuai kalau kita majhulkan. Datang, tentu didatangkan, jadinya ada kan di ujung. Itu kurang sesuai kalau akbala. Boleh tak? Kalau mendatangkan lain lagi. Jadi yang paling sesuai apa? Bukan yukbilu, tapi yakbalu. Ini salah. Tapi ini yang itu. Jadi asalnya bukan akbala, tapi qabila. Fi'il madinya qabila. Itu yang qabiltu nikah. Aku terima nikahnya. Okey ya. Nah, jadi kalau menerima fa'il aktif, ketika nak kita buat fa'ilnya fa'il majhul, maka jadinya apa? Tuliskan. Silakan. Tulis. Tulis, silakan. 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 Tulis tuan-tuan. Ya. Kalau menerima fa'il aktif, fa'il maklum, ketika kita nak jadikan dia majhul, yukbal, ya maka jadinya diterima. Diterima. Jadi kita dapat terjemahannya diterima. Okey, cantik tuan-tuan ya. Baik. Baik, saya padam dulu. Saya boleh padam ya. Okey, jadi kita ragu di sini tadi sebab pilihan ada dua. Fa'il mudhari'nya yukbilu atau yakbalu, sebab dia sama-sama majhulnya yukbalu. Okey, kita pilihlah yang paling sesuai, yang kira-kira boleh dijadikan majhul. Sebab tak semua fa'il boleh dijadikan majhul. Itu yang mesti kita faham. Tak semua fa'il boleh dijadikan majhul. Itu yang mesti kita faham. Okay, ya? Nah, okey. Nah, di sini ada la kat depan. La selepasnya fa'il mudhari'. Fa'il mudhari'nya baris depan atau fa'il mudhari'nya marfu' istilah bahasa Arabnya. Maka lam ini tidak atau jangan? Jawab tu. Boleh? La ni tidak atau jangan, sebab kita nak menafikan tersebut pula. Sebab kita nak memahami ayat ini kan. Mesti kita tengok dulu la-nya la tidak atau la jangan. La tidak. Ya, ni tidak. Nah, tidak. Maknanya ayat ini nafi dah. Ya, tidak diterima. Tidak diterima. Bukan diterima, bukan positif, tapi ayatnya manfi, negatif. Tidak diterima. Okey. Nah, sekarang kita tengok awal ayat. Tuan-tuan. Baik, di sini sudah jelas ya. Pokok permasalahan kita, inti permasalahan kita dah jelas ya. Ini diterima majhul, tapi kerana ada la di sini terjemahannya
tidak diterima. Jadi ini ayatnya nafi, ayatnya negatif. Oke, sekarang kita teruskan. Nah, kita pahami ayat ini dari awal dulu. Ittaqu. Ittaqullah. Ittaqullah. Ini khutbah Jumat selalu dengar. Ittaqu. Fi'il madi, mudhari atau amar, tuan-tuan. Tulis. Ada Puan Sabaria. Waalaikumsalam Puan Sabaria. Selamat datang ya Puan Sabaria. Ahlan, ahlan. Fi'il madi, mudhari atau amar? Fi'il amar. Nah, kalau fi'il amar ini kita selalu dengar. Jadi kita tak perlu ras-rasnya yang selalu dengar itu tak perlu kita cari di kamus kata dasar lah. Maksudnya kita belajar ini tuan-tuan. Tentu ada namanya yang ada perkembangan. Jadi kita nak aplikasikan itu. Maksudnya ketika kita dah tahu, kita tak perlu rujuk lagi. Oke ya? Yang kita tak tahu, kita rujuk. Jadi nampaklah perkembangan belajar kita. Oke, jadi ittaqu fi'il amar. Terjemahannya apa? Tulis. Bagi yang rasa-rasa tak tahu, cari kata dasar. Bagi yang dah tahu, terjemahkan. So ini selalu kita dengar. Ittaqullah. Wattaqu yauman. Bukan wattaqullah. Takutlah. Bukan bertakwalah, tapi takutlah. Takutlah, wattaqu dan takutlah. Coba takwa itu memang diambil dari perkataan takut. Cuma beza pemaknaan. Beza penjelasan. Jadi wattaqu dan takutlah. Yang takut siapa? Fa'ilnya mana tuan-tuan? Fa'ilnya dhamir. Dhamir mana? Dhamir di sini yang jadi dhamir. Tuliskan. Ada tak dhamir fa'il amar yang nampak di situ? Tuliskan. Silakan tuan-tuan. Wattaqu dan takutlah. Silakan tulis tuan-tuan. Wow tuh, wow. Ini kan ada wow. Wow di sini kan? Oke, wow di sini bukan saja. Ada fungsi dia di dalam ayat sebagai fa'il. Itu yang mesti kita faham. Ada wow di ujung fi'il amar, fa'il. Dhamir zohir, dhamir yang nampak. Ya, jadi takutlah kamu. Itu jadi terjemahannya. Takutlah kamu. Atau takutlah oleh kamu. Boleh. Takutlah kamu atau takutlah oleh kamu. Apa yang ditakuti? Maf'ulun bihnya mana? Tulis di ruang komen. Nampak ke tidak? Maf'ulun bihnya mana? Objeknya mana? Yang ditakuti apa? Silakan. Tulis di ruangan komen silakan. Apa? Ya, yauman. Yaum. Yaum tu kita tak perlu tengok di kamus kata dasar Al-Quran, kita pun dah tahu. Yaumul Jum'ah, Yaumul Arbi'ah, Yaumul Khamis, Yaumul Sabt. Yaum. Apa maksud yaum tuan-tuan? Hari. Wattaqu yauman. Takutlah kamu akan satu hari. Takutlah kamu akan satu hari. Dah selesai itu belum? Belum. Ada penjelasan hari itu. Nah, di sini ada jumlah selepas yang la tajzi nafsu. Kita cari tahu nih maksud ayat ini. La tajzi nafsu. Sekarang kita fokus dulu tajzi. Kira-kira tajzi fi'il madi, mudhari atau amar? Jawab. Ini dah selesai ya. Wattaqu yauman selesai. Takutlah kamu akan satu hari, akan hari. Hari yang macam mana? La tajzi nafsu. Sampai di sini dulu. Tajzi fi'il madi, mudhari, amar tuan-tuan. Silakan.
Silakan. Madi mudhari atau amar? Oke, dia fa'il. Fa'il apa tuan-tuan? Ya fa'il mudhari lah. Ya, sebab ada ta kat depannya. Nah, sekarang kalau kita tahu dia fa'ilnya fa'il mudhari, kita cari tahu kata dasarnya. Apa kata dasarnya? Tulis di ruangan komen sini. Sila tuan-tuan. Sila. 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 Jazaya. Apa dia tuan-tuan? Jazaya. Muka surat 85. Ya, muka surat 85 tuan-tuan. Nah, di sini Jazaya. Muka surat 85. Kita warna hijau. Di situ ada jaza, yajzi. Jaza, yajzi. Jaza, yajzi. Apa maksudnya? Membalas. Oke, atau memberi faedah. Membalas atau memberi faedah. Ya maksudnya menolong. Ya, menolong, saling bantu membantu. Beri faedah, ya, bermanfaat gitu. Oke. Nah, sekarang ya, tulis di ruangan komen. Ini kan fa'ilnya jaza yajzi, betul ya? Jaza yajzi. Nah, di sini ada ta kat depan, tajzi. Oke, tajzi. Nah, tajzi kalau ta kat depan itu kemungkinan domirnya dua. Kalau kemungkinan salah satu daripada domir yang dua. Kalau tak anta, hiya. Kalau tak anta, hiya. Oke, boleh ya? Sebabnya memang sama lah tuh tajzi itu. Fa'il mudhari anta dengan hiya itu memang sama. Ada ta kat depan. Nah, kalau yang jadi fa'il ialah domir mustatir anta, maka tidak akan ada fa'il zahir dalam ayat. Sebab otomatis yang jadi fa'il itu mustatir anta. Kalau yang jadi fa'il kalau di dalam tajzi, maksud saya, kalau di dalam tajzi mustatir hiya, maka kemungkinan ada dhamir zahir pada ayat. Kira-kira tuan-tuan, fa'il dari tajzi 3 pilihan: mustatir anta, mustatir hiya, atau isim zahir. Mana yang betul? 3 pilihan tuh sekarang dalam kepala kita. Ini mustatir anta kan? Mustatir hiya atau isim zahir, isim yang nyata dalam ayat. Pilih itu tak? Mana kira-kira? Isim zahir itu maksudnya isim yang nampak dalam ayat yang jadi fa'il. Mana? Ada yang kata mustatir anta, ada yang kata isim zahir. Cara satu-satunya kita tengoklah selepasnya. Selepas tajzi, ada tak isim rafa? Ada tak isim rafa? Ya jelas ada. Mana? Ni maksud. Nah, inilah fa'il. Itulah fa'ilnya. Jadi fa'ilnya isim zahir, isim yang nyata, isim yang nampak dalam ayat. Makanya ketika fa'il itu isim zahir, maka dia akan rafa lah, akan baris depan. Jelas ya? Boleh tuan-tuan ya? Baik, isim zahir.
Nah, jadi nafsu menjadi fa'il. Apa maksud nafsu? Tulis di ruangan komen. Tulis tuan-tuan, apa maksud nafsu? Silakan. Apa maksud nafsu? Apa maksud nafsu? Nah, maksud nafsu itu ya diri, ya, atau seseorang. Nafsu di jiwa, diri. Nah, terjemahkan diri saja. Mufrad ya, nafsun itu mufrad, jamaknya anfus. Oke. Diri ya, oke, atau orang lah. Nah, tapi di sini dia apa namanya ya, personality lah, ya, nafsu diri. Nah, oke, jadi memberi faedah. Jadi wattaqu yauman. Oke, wattaqu yauman, takutlah kamu pada satu hari la tajzi nafsun. Adalah kat depan. Lagi-lagi adalah. La tajzi nafsun. La tidak atau la jangan? La tidak. Ini nafi juga. Kenapa tidak? Sebab tajzi di sini ada huruf ilat di belakang. Kalau masih ada huruf ilatnya itu nafi. Kalau hilang huruf ilatnya nahi. Oke. La tidak. Nah, takutlah kamu akan satu hari la tajzi nafsu, di mana seseorang tidak dapat memberi faedah. Maksudnya seseorang tidak dapat menolong, memberi faedah. Itu maksud memberi faedah, menolong. Oke, atau memberi pertolongan dan lain-lain. Banyak tuan-tuan. Misalnya nampak orang kehausan, tak dapat bagi air. Kalau sekarang ada orang kehausan, kita bagi air. Ada orang kelaparan, bagi makan. Ada orang memerlukan harta, bagi harta. Sehari itu tak dapat begitu. Tak dapat. Tak dapat tu. Oke ya. Tak dapat bantu apa? Jangankan nak bantu orang lain, bantu diri sendiri pun kalah kamu. Ya. Wattaqu yauman. Takutlah kamu akan satu hari la tajzi nafsu. Di mana seseorang tidak dapat memberi faedah an nafsin kepada orang lain. Oke? Boleh tuan-tuan ya? Syai'an ini sesuatu. Jadi dia tidak dapat memberikan faedah kepada orang lain lah, memberikan faedah, memberikan balasan, nafsun an nafsin, syai', satu benda pun tak dapat. Ya, satu apa pun tak dapat. Boleh ya? Baik tuan-tuan. Nah, kita teruskan ayatnya. Wala yuqbalu minha syafa'atu. Dan tidak diterima minha. Soalan saya, kembali ke mana? Tuliskan. Silakan tuan-tuan jawab. Silakan. Takutlah pada hari kita di mana tidak dapat lagi memberi faedah kepada orang lain, membela orang lain. La yuqbalu minha syafa'ah. Kembali ke mana? Yes. Mantap. Kembali ke nafsu. Kembali ke diri itu. Ya. Oke. Ke seseorang itu. Nafsun ya. Oke, nampak tuan-tuan ya? Wala yuqbalu minha.
dan tidak diterima daripadanya. Nya tu apa? Nya daripada diri itu. Syafaat. Syafaat tu dah menjadi bahasa Melayu kita dah. Okey ya. Nah, syafaat tu syafaat. Tebusan. Syafaat. Wala yuqbalu minha syafa'atun. Nah, soalan saya, syafa'atun kenapa rafa? Kenapa dibaca baris depan? Jadi apa dalam ayat? Oh, nafsun tu muannas. Iya, Puan Suhaizan. Dari sini kita faham nafsun muannas. Makanya dalam surah Al-Fajr, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, sifat nafsul tu mutmainnah, yang tenang. Bukan mutmain tapi mutmainnah, ada tamarrud. Maknanya dia muannas. Dia jadi apa? Wandowe fi'il kita fi'il majhul, bukan fi'il maklum. Kalau fi'il maklum kita fa'il. Kalau fi'il majhul naib fa'il. Ayatnya kan tidak diterima, diterima. Okey. Yang diterima tu apa? Yang tidak diterima tu apa? Syafaat. Dan tidak diterima syafaat pada hari itu. Pada nanti ada masanya nanti tu. Atau kalau nak lebih jelasnya lagi, baca tafsir ayat itu. Cuma sekarang kita menterjemahkan sesuai dengan kaedah-kaedah bahasa. Boleh ya? Sekali lagi kita terjemahkan. Wattaqu yauman, dan takutlah kamu pada satu hari, la tajzi nafsun an nafsin syai'an, di mana seseorang tidak la tajzi, tidak mampu memberi faedah atau tidak mampu menolong, atau tidak mampu membela an nafsin, atas orang lain, syai'an, walau satu apa, walau dalam segi apa pun tak dapat. Okey, wala yuqbalu minha syafa'ah, dan tidak diterima daripada diri itu syafa'ah. Akan berlakukah masa itu? Pasti akan berlaku. Pasti akan berlaku. Ya, tulis di ruang komen setakat ini. Jelas ke tidak? Silakan. Dan takutlah kamu. Okey. Pada satu hari, ini sifat hari. La tajzi nafsun an nafsin syai'an. Ini sifat daripada sifat. Sifatnya, sebab ini jumlah selepas isim nakirah dalam kaedah bahasa Arab, jadi disebut sebagai sifat na'at, ya. Jelas tuan-tuan ya? Jelas ya, insyaallah ya. Nah, kalau jelas, kita teruskan ayatnya. Ada hujung ayat itu tuan-tuan. Wala yu'khadhu minha 'adlun. Wala yu'khadhu minha 'adlun. Oke, sekejap tuan-tuan ya. Mana kitabnya? Wala yu'khadhu. Saya padam ya. Syai'an tu tadi lupa ya. Syai'an tu maf'ul bih ya. Maknanya dia mansub. Nah, apa lagi tuan-tuan? Wala yu'khazu. Wala yu'khazu. Wala yu'khazu minha. Wala yu'khazu minha 'adlun. Adlun. Ya. Wala hum yunsar. Wala
hum yunsarun. Ya, wala hum yunsarun. Okey. Wala yu'khazu. Yu'khazu lagi-lagi warna merah, fa'il majhul dan dia fa'il mudhari. Asal katanya, kata dasarnya apa tuan-tuan? Tulis di ruang komen. Silakan. Silakan. Tulis di ruangan komen, silakan. Silakan. Kata dasarnya apa tuan-tuan? Silakan. Kata dasarnya wala yu'khazu minha adlun. Yu'khazu itu kata dasarnya. Apa dia? Hamzah? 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 Kha, alif tak ada. Alif di pangkal ayat tak ada. Sebab alif itu huruf ilah. Kha, za. Hamzah, kha dan za. Okey ya? Baik. Akhaza berada di muka surat yang ke 67 ya. Akhaza yu'khazu. Akhaza ya'khuzu. Okey, akhaza ya'khuzu, ambil. Akhaza ya'khuzu, di situ jelaslah. Ambil. Ya, ambil. Tidak teman-teman. Ya, tidak. Oke. Oke ya, baik. Baik. Akhaza ya'khuzu, yu'khazu. Yu'khazu, ambil. Oke, kalau yu'khazu apa tuan-tuan? Tulis di ruangan komen. Silakan. Yu'khazu apa tuan-tuan? Yu'khazu diambil. Ya. Diambil. Wala yu'khazu minha. Ya, wala yu'khazu minha. Oke. Yu'khazu minha adlun. Wala yu'khazu. La adalah lagi. Ini la-nya la nafilah. Sebab fa'il mudhari kita masih marfu, masih rafa. Kalau fa'il mudhari'nya rafa tak berubah, maka la-nya la nafi. Maknanya ini ayatnya masih nafi. La yu'khazu minha. Ha kembali ke mana? Tulis di ruang komen. Silakan. Silakan tuan-tuan. Ha kembali ke mana? Silakan. Sebab ha tu, dhamir ha tu pasti ada marji'ud dhamir, tempat kembali dhamir itu. Kembalinya ke mana? Wala yu'khadhu minha, dan tidak diambil daripadanya. Tidak diterima lah maksudnya. Tidak diambil tu maksudnya tidak diterima daripada. Apa tuan-tuan? Apa? Dia ha tu kembali ke ayat
yang kita buat tadi nafsun. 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 Wala yukhadhu minha. Ha tu nafsun tulah. Ya. Dan tidak diambil atau tidak diterima. Minha daripadanya adlun. Tulis di ruangan komen. Dalam kitab warna hijau, terjemahan adlun yang paling tepat apa tuan-tuan? Tulis. Tulis tidak? Silakan. Apa? Okey. Kalau ditengok adlun itu apa namanya tuan-tuan? Adil. Ya kalau kita tengok kata asalnya ya memang adil lah. Cuma dalam penerjemahannya adlun ini diterjemahkan apa namanya? Tebusan. Ya. Boleh tuan-tuan ya. Jadi adlun itu kalau dalam kitab warna hijau kita ya diterjemahkan adil. Yang adil lah ya sebab adlun itu memang adil lah. Okay. Atau di sini ada sama yang menyamai. Ini lebih sesuai kepada itulah. Yang menyamai. Menyamai apa? Menyamai yang tadi. Wala yuqbalu minha syafa'atun. Syafaat itu kan pertolongan. Tebusan. Pertolongan. Wala yuqbalu minha adlun. Dan tidak diambil juga, tidak diterima juga daripadanya adlun. Yang menyumpah itu, yang menyamai itu. Okay. Faham ya? Jadi tebusan lah ya, itu makanya diterjemahkan sebagai tebusan. Syafaat itu kan ya di dalam pemaknaan itu syafaat itu pertolongan, tebusan, ya. Wala yukhadzu minha adlun wala hum yunsarun. Yunsarun. Kalau kita keluarkan yunsorun, yunsoru. Tak pakai waw nun tu, yunsoru. Yunsoru. Fi'il mudhari, kata dasarnya apa? Jawab. Silakan. Walahum yunsorun. Walahu yunsor. Silakan tuan-tuan tulis. Nasara. Nasara. Fa'ala nasara yansu. Nasara yansu. Menolong. Nasara yang suruh menolong. Okay. Kalau yunsor apa maksud yunsor tuan-tuan? Tulis di ruang komen. Kalau yang suruh menolong, kalau yunsoru jawab sini. So dia tak sama, beza lah. Sebab dia tak sama. Beza. Yang suruh dengan yunsoru tak sama. Yunsoru ditolong. Kalau yang suruh menolong, kalau yunsaru ditolong. Dari mana datang di itu? Ya, sebab dia majhul. Dari mana kita tahu dia majhul? Baris depan di awal, dua terakhir baris atas.
Setiap fi'il mudhari' yang baris depan di awalnya, dua terakhirnya baris atas, fi'il majhul, fi'il pasif. Boleh ya? Oke. Nah, tonton tengok. Yunsor ditolong. Maknanya yunsorun. Oke? Ada waw di sini. Apa fungsi waw itu? Tulis di ruangan komen sini. Yang suruh menolong. Kalau yunsoru ya ditolong. Apa fungsi waw mati dalam fi'il yunsorun itu? Domir, betul Puan Zahara. Dia domir lah. Domir yang nampak fungsinya sebagai apa? Domir apa itu? Domir apa? Domir apa? Tapi fi'il kita fi'il majhul. Kenapa pula fa'il? Tapi fi'il kita fi'il majhul tadi. Tapi fi'il kita fi'il majhul. Kalau fi'il majhul, ya otomatis naik fa'il. Selesai. Ini naik fa'ilnya. Boleh ya? Jadi waw mati itu ya naik fa'il. Ya, jadi yang ditolong siapa? Yang ditolong siapa? Ayat kita kan kita masih belum masukkan la nafi. Yang ditolong siapa? Yang ditolong siapa? Ya mereka itu. Yunsorun. Mereka ditolong. Oke, mereka ditolong. Oke. Ditolong, yang ditolong siapa? Ya mereka ditolong. Itu terjemahan yunsorun. Boleh ya? Nah, tapi kita paham ayat ini diawali dengan di sini. Kita tengok ayat ini dari sini. Wala yukhazu minha adlun, dan tidak diambil atau tidak diterima daripada diri itu adlun yang menyamai syafaat tadi. Tak ada. Tebusan tak ada. Wala hum yunsorun. Nah, ini satu ayat yang lain lagi. Maksudnya satu jumlah yang lain. Ini satu jumlah, ini satu jumlah. Walahum. Ini adalah. Selepasnya ada isim. Kalau adalah selepasnya ada isim, automatik itu la terjemahannya tidak atau jangan. Kalau adalah selepasnya isim, itu automatik terjemahannya tidak atau jangan. Terjemahannya tidak atau jangan? Ya automatik tidak, tak pernah jangan. Mana ada jangan masuk kepada isim tak? Oke? Nah, jadi ini tidak. Oke, boleh ya? Boleh ya? Nah, itu jadi oke. Masih sangkut? Masih sangkut? Masih sangkut? Masih sangkut? Oke. Baik. Mano hilang tak kemana-mana. Wah misal mah tak kemana-mana. Oke. Itulah live ya, masalah live. Mohon maaf teman-teman ya. Jadi wala hum yunsorun, dan mereka tidak ditolong. Oke. Baik.
Jelas ya, insyaallah ya. Oke, baik. Wala yu'khazu minha 'adlun. Dan tidak diterima daripada diri itu adlun, tebusan yang menyamai syafaat. Wala hum yunsarun, dan mereka tidak ditolong. Dah, jelas tuan-tuan? Insyaallah ya. Oke, baik. Nah, tulis di ruangan komen, jelas ke tidak? Di mana yang ada yang tak jelas tuan-tuan? Wala yu'khazu minha 'adlun. Jadi yang mesti kita faham, banyak dalam Al-Quran atau dalam nas-nas bahasa Arab, teks-teks bahasa Arab, fi'il yang mesti diikuti dengan haraf jar. Banyak, misalnya yu'khazu min, nazara ila, atau kita ambil ro'a ila. Banyak fi'il yang selepasnya ada haraf jar. Maka kita tak perlu heran. Sebab apa? Sebab memang dia memerlukan itu. Ketika haraf jarnya lain, dia terjemahannya lain lagi. Ada juga fi'il begitu. Okay, jadi kita mesti faham itu ya. Jadi kalau selepas fi'il ada haraf jar itu biasa. Sebab memang ada fi'il yang memang memerlukan haraf jar. Oke, tuan-tuan, jadi pada pagi hari ini kita habiskan sampai di sini dulu ayat kita ya di surah Al-Baqarah, di kitab warna pink kita ya, kitab muka surat yang ke-74. Insyaallah minggu hadapan kita akan teruskan, sebab tuan-tuan dah pandai semua. Tuan-tuan dah faham semua insyaallah ya tentang fi'il majhul. Nanti kita akan masuk lagi ke muka surat 81 minggu hadapan. Kalau tak ada halangan, kita masuk ke kata nama terbitan, masdar. Yang lain-lain, majhul-majhul yang lain boleh tuan-tuan buat kat rumah ya, untuk membantu tuan-tuan insyaAllah. Oke, itu saja kelas kita pada pagi hari ini tuan-tuan. Terima kasih banyak atas ikut serta tuan-tuan semua. Mudah-mudahan kelas kita bermanfaat, menambah kefahaman, dan jangan kita tinggalkan tafsir. Itu pesan saya kepada tuan-tuannya, sebab Dr. Warusli pun menyarankan itu ya. Tak boleh kita tinggalkan tafsir, sebab tak mungkin kita memahami ayat Al-Quran dengan tafsiran kita sendiri. Itu sesuatu yang kelirulah, sangat-sangat keliru ya. Baik. Terima kasih banyak. Kita jumpa lagi minggu hadapan dengan perbincangan masdar, kata nama terbitan. Saya doakan semoga apa yang tuan-tuan usahakan sentiasa dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Boleh tuan-tuan ya? Oke, baik. Terima kasih banyak atas semua apa yang telah tuan-tuan berikan. Oke ya, dan saya ucapkan jazakumullahu khairan katsiran. Jadi atas makluman tuan-tuan, nih papan putih nih itu salah satu peserta yang bagilah, peserta kelas ya. Oke, terima kasih banyak. Jazakumullahu khairan katsiran. Saya tutup kelas kita ya dengan membaca alhamdulillahirabbil alamin. Kemudian doa kafaratul majlis, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kita jumpa lagi tuan-tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.